Нумаях пулмасть Шупашкарти нумай хваттерлӗ икӗ ҫурта тӑвакансем хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра туса пыман пирки ыйту ҫӗкленӗччӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин паянхи куна ҫак ҫуртсенче строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынипе паллашрӗ. Ыйтуллӑ объектсен шутӗнче икӗ нумай хваттерлӗ ҫурт. Тӑххӑрмӗш Пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫурта хута яракансем ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫне кӑна туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Трактор тӑвакансем проспекчӗпе вырнаҫнӑ ҫуртра строительство ӗҫӗсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Пӗрремӗш икӗ подъезда кӗҫех тирпейлеме пуҫлаҫҫӗ. Ҫулла пур ӗҫсене те туса пӗтерме палӑртнӑ.